Hai ripengrang, rimchaksoa na·simangko ia chingni gitalgipa video-na. Da·alba mi samsi pukna niming hajira ra·enga. Aro angni segipade pringoni chakadiming bijak song·na alu aro wakbe·enko song·na niming alu ratengana. Niaibo. Hi, good morning. Chaba ritkujaenga mo? Chakataba ritkujaenga, chakatan joljol muksiming anga wakbe·enko ratjok, wakbe·enko ratiming da·o aluko ratenga. Niming manderangni re·bana skang kam ka·sona am·enga aro. Aro ja·manchipakde busy, dakpile busy ong·aia. Oh, chingni babilchirangko net. Obosta dongjaha mo, changkolangba. Bi·e dongengaha changkolangan. Mikka waiming, da·o rorosa, maiba sal ding·enga, indiming repina man·kujaenga. Angaba ba·ra cholako ramedaha aro Rani dakpile disturb ka·aia, walude Ranide. Jako ra·asa tusia. Jako ra·jaode tusija. Aro da·ode biade tusiengana. Aia, dakpile disturb ka·aia. Untisa anga i·ching nikuna bina akna niming. Aia, i·ching dongjajokkon pamo. Iade, inde. Oho. Burungrara. Mijalo on·tisa iarangko sam satiming sedaha, da·salba satna am·engana, angni segipa. Oh, gomondade. Ia gomondade toachim, indiba. Nibo, a·usa nangaia. Do·orangan nikna man·jawa. Nikjokode sukulotaigen. Oh, burungrara. Bachiko puken, wai, kosakchiko ian nanggenkon. Aiyo. Ia beans katgipaba bibalako nikenga. Indiba sepangode bibalako nikjaenga. Kosakchisa. Oh, iasa. Niaibo. Ia. Ia bini bibalde sila. Oi, ande, burungrara nikjaenga. Nikjaenga burungrara jok. Eko, ka·machi anga ge·ade ge·achim, indiba, eko, ka·machide man·jawajok ge·angna. Nichengna ripengrang. Maia, aha, sandal gangija re·baengjok niaibo. Ja·a bugen. Bujugode grabe donggen bia. Clip-kosa cha·enga. Oi, clip-ko don. Don clip. Ripengrang, da·o anga Raniko joloiniko ujimang ujimang anga maiba Ranini napkin-ko tariengaha. Ran·tokaha ran·eming. Anga niaibo. Napkin-rangko anga dem·engaha da·o. Fold ka·enga. Aro Rani nibo. Walude dakpile tusina man·ja. Nibo. Da·ode. Biade aramse tusiengana da·o salude. Pringmoni antamonade tusigen bia. Disturb ka·jawa. Walusa bia disturb ka·enga. Nibo. Ia mukuenga unti unti inasa bia chakatenga. Niaibo. Oi Rani. Ding·a dakpile. Hautna nanggen da·o. Nibo. Mi cha·eming angni segipako nibo. Rest ka·engana indi. Tusiming. Asonge neng·eming asonge dongengjok. Kamde ka·ja indiba mi bijak. Oh, mide saksa songa. Onti. Abigipa bijak songa, chutney ka·a. Aro uamangna pikarangba ra·anga. Aro ontisa nokrangni kamko mo. Nokni kamko ontisa ka·a. Ai. Ontisa uamangba rest ka·eming re·angaha. Mi cha·eming rest ka·eming re·angjok kam ka·a. Habeba. Da·o matchotgen mo. Aro naba re·angeming ontisa maibako den·bora. Aro tirik bijakko habeba. Onti onti den·ediming sapa ka·etbora. Dakpile burung digi dongamo. Niaibo. Ei, Arjitako niaibo. Hino gadus maya bede. Mo. Ma tusina skengjoknade. Aha. Bede mi cha·jokde tusina skaiana. Aro manderangde uchi kam ka·enga aro biade eno niaibo. Tusina skaba agangenok da·ode nibo. Uchide kam bon·aha. Mi cha·jokma na·song? Ei, pikana, ritengana. Ayo, babilchiko nion suk ong·jaengjok. Wak dana so·enga. Ui, dakpile salde rakengane. Dakpile salde rakengaha. Mai dakenma. Ayo, ade Raniko tusetenga. Anga ia ba·rarangko fold ka·eming. Da·o ha·wetaigen no. Cha·a kadengaha, ui, ham·china. Ora ne. Ia jaliko anga on·aming ia netko, musur netko, indiba da·o ding·anasa anga. Oi, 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 maia, maia, maia. Ku·ia ia. Ku·ode on·simna nangaia bina. Maia, maia. Ai, ai, ai. Ui, rani. Ka·o nangenga. Ripengrang, da·ode samsi hu·engana. Uchiko tirik den·e re·baiming. Salba napangna am·engaha chinode. Niaibo. Iarangko sapa ka·na nanggen da·o. Niaibo. Mijalo gomondade namachim, da·ode namjaha gomondan. Gomondani season jok. Alba. Da·siba samde satetaha. Iarangkoba on·tunti. Ayo. Aro anggol bipang donga uchi. Niaibo. Ia nokmikkangnikoba mi samsi pukaha, da·alde. Ta·rakare matchotaijok. Ia angha uamang 12 bajion matchotamo. Na? Adin den·ataibo. Ia kompiramde, kompiram minjikode dakpile ga·akaigenok. Namjaha, dakpile nokmikkango dongade. Ja·ting ja·tingko maibataibe. Maia. Iako anga skango tariachim. Ango dongjachim ro, tripod-rang, selfie stick-rang. Haiba. Video tarina. Ana iako tariachim ha. Ye, nu anga dona. Narang no, noksa. Ani jana kata nanggen. Bia. Sandal ganbora. Aha. Ja·bugen. Ia, mijalo bia ino kam ka·eming ia maibako donaha. Ua. Bera tari ra·eming. Ia sugar cane ba namengjokmo. Aya. Da·osa panggittam ong·enga. Oh, mikka. Rongsa rongsa ka·akbaenga. Orani. Niaibo. Good morning, ripengrang. Da·alde gipingipa sal ong·aha. Chinga asongeming sal chake dongengachim. Salba dongjaha da·ode. Aram pindabaha salkon. Ianona sal sokaha. Aro beans-ko bigil galenga. Da·alde bigil galesa song·e cha·gen. Ia nibo. Beans cha·naniming bigil galenga. Da·alde bia ga·sue songna mengana aro. Aro ia ranikoba ra·eming sal chakenga. Mijalode jaundice gita nikachim ro mikkangrangko niora. Rimitiming ondisa colour ong·achim ro, haldi colour. Da·ode namade namaha, indiba chaketenga da·oba sal, onti onti. Aro mikka wasamaia ianoba. Manderangba kam ka·na re·baengaha. Nigiming nokni kamrangan bang·a dakpile, da·alba nokni kamrangkon ka·e donggen chingaba. Nokon salgimik donggen. Mijaloba mikka re·ba mijalode. Iming bang·ede baja on·tisa antamchiba koa. Ai, ai, ui, pi·engaha. Ui, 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 ui. Iakode kal·ja. Bi·sasa nanga, uko bang·e bi·achim, indiba bi·sasa nanga tangetna man·aia. Sugar cane-ko. Ia nibo, grik. Tangengaha da·ode. Namaijok. Nigiming baskoba cha·na skode cha·na man·aigen ro. Dal·engaha. Iarangkoba on·tisa clean ka·jok aro haibachikoba clean ka·da mijalo anga. Aro iarangode sam sadada mijalon. Sikujaenga, ka·sinsin sianggen. Da·oba sal ding·baengjok. Nigiming ia video-kode bon·atna namnika ripengrang. Next video na·simangko grongtaigen. Sakantinan bye bye. Bye bye.